Tere tulemast meie järgmisele distantsilt targemaks veebiseminarile. Mina olen Kadi Hajetski siis Haridus- ja Noorteameti koolituskeskusest ja igapäevaselt toetan koolide ja lasteaedade juhte ja meeskondi, kes soovivad siis osaleda 360 kraadi tagasiside protsessis. Ja täna tutvustame siis ühte tõhusat enesearengu tööriiste. Ja seminarile kaasasin meie väga hea koostööpartneri koolitaja Martin Tiidelepa, kes annab ülevaate meetodist. Ja alati on hea jagada ka praktilist kogemust. Ning kogemust jagavad siis Liivika Simmul koolijuht Püha Johannese koolist ning Kaspar Kreegimäe Tartu linnavalitsuse haridusosakonnast. Nii et küsimusi on teil siis võimalus esitada jooksvalt chatis ja lisaks toimub seminari salvestamine ning hiljem võimalus ka järel vaadata. Nii et annan siin kohal siis sõnajärje Martinile. Aitäh, aitäh. Tere tulemast kõigile. Ma näen siin oma ekraani peal, et meid on natukene üle ja ligi 30, et ütleme nii, et üle poole meie õpikogukonnast on koos ja läheme siis teele. Kogu selle töö eesmärk on siin suurelt ekraanil keskel. Eesmärk on ennast hästi tunda nii õpetajal kui koolijuhil. Siis tunnevad meie õppijad ka ennast hästi ja õpivad ennast paremini tundma ja üldse õpivad. Ja selleks, et ennast hästi tunda koolis ja lasteaias, peab saama tagasi sidega sõbraks. See on umbes sama nagu Eskimo ja lumega, et kui ka lumi ei meeldi, siis ei saa Eskimo olla või seal Alaskal või kuskil, kus nad elavad. Et siis peab kuskil mujal elama ja koolis on sama, et kui tagasi siit ei meeldi, siis peab kuskil mujal töötama tõenäoliselt. Tänane ajakava on siin. Teen omalt poolt sissejuhatuse. Räägin tagasiside 360 kraadi tagaside meetodist ja mõtteviisist ja annan teile ka ülevaate meie lühi küsimustikust, mis me tegime nende koolide hulgas, kes siiamaani on osalenud. Ja siis tõesti nii Liivikalt kui Kasparilt palusin, et nad räägiksid oma enda kogemusest, oma enda organisatsiooni vaatest ühe kooli seest ja ühe hariduspiirkonna seest. Ja siis 15.45 küsimused ja vastused. Te võite ka vestlusaknasse neid kirjutada, et siis me püüame päeva jooksul või selle minutite jooksul nad kokku korjata ja kõigile saab aega ja ruumi piisavalt. Millised on 360 kraadi tagasiside tulemused? Iga õpetaja ja iga juht tõenäoliselt tahab teada, et kui ma mingile teekonnale sisenen, et millega võin arvestada, kuhu ma välja jõuan. Ja meie selles 360 kraadi tagaside süsteemis näeb see välja niimoodi, et iga osaleja saab enda kohta tagasiside raporti, kus siis tema tagasiside andjad kokku liidetuna, agregeerituna annavad aimu, et kuidas nemad näevad sinu käitumist, sinu käitumise mõju. Ja selle pealt saab järeldada oma tugevused, kasvuvõimalused. Selle tagaside raporti põhjal on võimalik teha arenguvestlus, koostöövestlus, motivatsioonivestlus, heal lapsel mitu nime, kus viiakse kokku eneseanalüüs ja juhi ja teiste vaade. Ja rusika reegel on see, et kui minu vaade ja teiste vaade saavad hästi kokku, siis saab saavutada häid tulemusi. Aga need on täiesti kolm erinevat vaatenurka nii õpetaja käitumisele kui ka juhi käitumisele. Ja üldisemalt, kui need individuaalse tasandi sammud on tehtud, et siis on võimalik teha ka järeldusi organisatsiooni arenguvajaduste kohta ja kõik see kokku kasvatab koos õppimise kultuuri, mis väljendub selles, et meil on tugevam side ja arengutahe, meil on selgem fookus ja kasvab ausa tagasiside osakaal. Ja kui see kasvab organisatsioonis, siis kasvavad väga paljud head muud asjad ka. Nii palju siis tulemustest. Nüüd kõigepealt lühike ülevaade sellest, et mida meile tagasi peegeldasid seni osalenud koolid. Et kui ma nüüd õigesti ütlen ja Kadi saab mind pärast korrigeerida, siis me oleme koolides umbes 35 kooli juures. Et praegusel hetkel ma tean, et on neli kooli just praegu tagasiside protsessis
ja kaks lasteaeda. Nii et kusagil koos lasteaedadega kokku on meil üle 40 organisatsiooni osalenud viie aasta jooksul selles 360 kraadi tagasisides. Ja küsisime siis, mis olid kasud teie õpetajate ja teie kooli jaoks. Ja ma arvan, et need kasud võibolla nii väga ei üllata, kui te saate siin silmaga üle lasta nendel sõnadel, et õpetaja sai tagasisidet erinevate gruppide käest, kolleeg kolleegi käest, laste käest, sai üsna ausaid mõtteid kooli arengu kohta. Et see oli siis see, mida need tagasisides osalejad ise said, aga üllataval või õieti mitte üllataval, vaid väga loogilisel moel selgus ka see viimased kolm punkti sellel leheküljel käsitlevad seda, et tagasiside andjad said ka mingisuguse muutuse. See vastamine pani näiteks lapsevanemaid rohkem mõtlema, mis koolis toimub, kui palju ta sellest tegelikult teab. Kolleegide vahelise sellise tundmise tase sai selgemaks ja mida teha, et rohkem üksteist tundma õppida. Ja nii tagasiside andmine kui ka saamine muutus tähtsaks. Nii et huvitaval kombel see ei ole ainult õpetaja ja koolijuhi hea enesearengu tööriist, nagu Kadi ütles, vaid see on samamoodi õpilastele, annab nende arengule juurde huvitaval kombel lapsevanematele, eks see Eesti kooli haige mees jutumärkides. Ma ütlen seda lugupidamisega, ma olen ise viies erinevas koolis lapsevanema rollis olnud. Nii et see muudab kogu süsteemi osalesi ja see on üks iseloomulik asi tagasiside puhul, et hea tagasiside muudab nii andjat kui saajat. Ja teine leht samamoodi, mis olid kasud, väga hea alus koostöövestluste läbiviimiseks, hea on võrrelda enesehinnangut teiste hinnangutega, kasu ilmneb avatuses, õppija isiku esikohale seadmises, paremas tööõhkkonnas. Ja mulle endale meeldivad siit lõpust need viimased kolm rida kõige rohkem. Õpetajad, kes on selle mõtteviisi omaks võtnud, on enesekindlamad, panustavad aine asemel enam isiku arengusse, seal hulgas ise enda arengusse. Ja viimane, koolijuhi vaatest vajavad õpetajad palju vähem juhtimist ja ma usun, et see tulemus meeldib ühteviisi nii juhtidele kui ka tegelikult õpetajatele, sest kellele meist meeldib, et meid juhitakse. Et kui kasvab ise juhtimise ja ise organiseerumise võime ja tagasiside on selles üks keskne element, et siis on see olukord palju parem. Nii palju siis lühidalt sellest, millised olid välja toodud kasud meie lühiküsitluses osalejate poolt. Suur tänu kõigile, kes osalesid. Hästi lühidalt sellest, et mis see meetod ja mis see mudel on. Ma jätan siin vahele vast üldosa. Me teame seda hariduses, et tagasiside viib edasi. Et ma arvan, seda ei pea tõestama. Aga ise enda jaoks ma täna vaatasin uuesti põhjalikumalt eelmisel sügisel Hariduse noorte ameti poolt trükitud ja koolidele lasteaedadele jagatud õpetaja arengu toetav juhtimine. Et seal mitmel leheküljel räägitakse ka tagasisidest ja erinevate uuringute põhjal. See siin on see kuulus häti edetabel, et millised sekkumisviisid on kõige suurema mõjuga. Et siin on näha, et seal oli üle 130 ligi 140 sekkumisviisi, et top 10 seas on tagasiside andmine. Et siin me räägime mõju õpilasele, aga samamoodi on see mõju õpetajale. Ja huvitaval kombel veelgi olulisem kui tagasiside andmine on siin on number 1, kui te näete õpilase enda hinnang oma eesootavale sooritusele. Ehk mõnes mõttes mitte ainult see, et millist tagasiside ma saan, vaid millised järeldusi ma teen, millist sisemist tööd ma ise selle tagasisidega teen. Et see on kaks korda suurema mõjuga ja number 1 üldse siin selles edetabelis. Et neid asju me kõiki teame, et tagasiside viib edasi. Aga milliste meetoditega saavutada seda, et meie hariduses oleks tagasiside sujuvam, vähem vaevarikas, vähem aega nõudev, võiks öelda rohkem igapäeva elu osa. Et siis selleks on siis ja viies, tegelikult kuues aasta läheb meil koostöös Haridus- ja noorte ametiga, on siis see 360 kraadi tagasiside mudel. Mudel ei ole mitte midagi keerulist, nii sama lihtne, et ta paneb, kui õpetaja on siin keskel koolis või lasteaias, siis ta paneb tema tööprotsessi mõjutavad inimesed, juht,
lapsevanemad, õpilased ja kolleegid, ta paneb nad üksteisega rohkem rääkima. Et selle tagasiside keskpunktis on õpetaja ise, aga tegelikult õpetaja käitumist kirjeldades kirjeldavad need erinevad osapooled oma vajadusi. Et siin kohal me ütleme alati või ma ütlen alati seda ja õpetajatele meeldib, et kui üks sõrm on sinu poole, kui keegi näitab sulle sõrmega, siis kolm sõrme on alati tema poole. Ehk kolm osa tagasisidest räägib erinevate osapoolte vajadustest ja üks osa räägib sellest, mida ma peaksin teistmoodi tegema, mis on selline ja ülesanne või arengukoht minul enda jaoks. Et alati igas tagasisides on 20% vähemalt tõde minu kohta. Ja siin on siis selle tagasiside süsteemi keskpunktis olev õpetaja kompetentsi mudel. Samasugune on meil lasteaias alates käesolevast õppeaastast ja samasugune on meil, ma ütlen ka umbes 4-5 aastat kindlasti on koolijuhi kompetentsi mudel. Nad on sarnase ülesehitusega, igal ühel on 5 kompetentsi gruppi. Siia panin teie jaoks lihtsalt selle, mis puudutab õpetajat. Maailma parim kooliõpetaja on see, kes kannab väärtusi ja kujundab neid. Maailma parim kooliõpetaja toetab iga õpilase arengut. Maailma parim kooliõpetaja on õpikeskkonna kujundaja, haridusuuenduste rakendaja. Maailma parim kooliõpetaja on koostööjuhtija ja hea meeskonnaliige. Ja viimaseks, mitte vähem tähtis, maailma parim kooliõpetaja on ennast juhtiv õppija. Ja siin väikses kirjas te näete, need valged laused on siis iga kompetentsigruppi all on 6 käitumuslikku kirjeldust, mille alusel saab teha eneseanalüüsi ja saab anda teistele tagasisidet ja pärast tagasiside raport võtab siis kõik need tulemused kokku. Ja lasteaias, nagu ma ütlesin, sarnane mudel, seal on praegusel hetkel kokku 39 käitumuslikku kirjeldust, et on veel natukene rohkem. Ja koolijuhi omas on ka 5 korda 5 lauset, kui ma õigesti mäletan. Nii et see on see meetod ja see on see mudel, kui püüda selline kiir ülevaade teha. Nagu ma ütlesin siis, et tänaseks me oleme koolide arvestuses, kes on tagasi, seda 360 kraadi tagasi sidet läbi teinud. No ma ütlen kusagil 35 juures, kui ma ei eksi. Kadi, kas sa noogutad või raputad pead? Noogutad, jah. Ja lasteaedades, kui me piloot lasteaedu ka arvestame, siis me oleme umbes 10 juures juba. 2 on praegu, 2 olid jaanuar, veebruar, 3 olid pilootgruppid. Okei, 7 on õige, jah. Tänan noogutuse eest, siis ma saan aru, et oleme enam vähem õiges suurusjärgus. Ja et see kogu see tagasiside süsteem on püütud teha tehniliselt, tehnoloogiliselt lahendada nii, et ta oleks võimalikult lihtne ja mugav nii eneseanalüüsi tegemiseks kui ka tagasiside andmiseks. Aga olulisem või vähemalt sama oluline selle meetodi juures on mõtteviis. Ma hüppan kohe selle juurde, et miks see tagasiside haridusasutuses on vaja, no, kui see üldse on vajalik veel üle rääkida. Aga see, mis ma ise olen õppinud koolis, no, lasteaias tõenäoliselt samamoodi, et me peame lähtuma eeldusest, et iga üks on asjatundja või ekspert. Kui kõige väiksem laps ka lasteaias, ta võibolla ei oska teadvustada seda, aga ta teab ühte asja alati paremini kui tema rühmaõpetaja. Või klassis teab paremini kui tema klassiõpetaja. See on see, kuidas mina õpin ja mida ma selleks vajan. Et selles mõttes on iga üks asjatundja. Samamoodi lapsevanemad, neil on üks kitsas vaatenurk küll ja öeldakse, et seal, kus algab minu laps, lõpeb pedagoogika, eks? Või selline nagu kaine kaalutlus, aga siiski iga üks oma peresüsteemi seisukohalt on ekspert ja sellest vaatenurgast tagasiside on ekspert arvamuste kokku kogumine. Kuidas nad ennast selles õpiprotsessis ja koolikeskkonnas tunnevad, mis on nende vajadused. Samamoodi kool, lasteaed on selline asutus, ta ei ole nagu McDonald's, et sõidad seal drive-in'i aknalt läbi ja pakid endale hamburgeri kaasa, et sa tarbid väärtust. Kool on selline koht, kus igaüks loob väärtust ise enda jaoks, et ta on selles mõttes osalusorganisatsioon. Ja see sõltub väga palju koostööst, koostöö omakorda sõltub tagasisidest. Ja olemuslikult see, mis puudutab õpetajat ja koolijuhti nende oma süsteemides,
tõdemus igal ühel on see, et varem või hiljem ta saab aru, et tema tulemused sõltuvad nii palju teistest inimestest. Et õpetaja tulemus sõltub sellest, kas õppija õpib või mitte. Ta võib oma töö teha ära maailma parimal tasemel, aga seal on edasi veel nii palju mõjutegureid, mis mõjutab õppija õppimist. Ja samamoodi koolijuhi vaatest õpetaja tulemuslikkus sõltub nii palju teistest inimestest. Nii et siin jällegi vajadus tagasiside järele. Ja viimane punkt sellest sissejuhatusest. Ja tagasiside annab võimaluse uurida oma mõju. Et seal on hästi oluline teha vahe sisse, et kus olen mina, kust mina algan, kus minu lõppen ja mille kohta käib tagasiside. Et veel kord tagasiside ei pea käima ega ei käi minu isiku kohta. Et see on minu enda asi. Aga see, kuidas minu käitumises tekib mõju õppimisele, võt selle kohta peaks see tagasiside käima. Ja hea tulemus on see, et kui õpetaja või ka koolijuht, ka lasteaia juht, et ta vaatab selle tagasiside käigus seda mõju, korjab infot ja vaatab seda just kui suure uudishimuga, et mis nüüd juhtus, kui mina nii või teisiti tegin. Et ta tunneb uudishimu ja võiks öelda, on janune sellise tagasiside järel, et mis on minu mõju. Ja et see on see, kuhu ma tahtsin sissejuhatavas osas teiega jõuda. Ja kohe ma annan Liivika sinule sõnajärje üle. Aga kui ma mõtlesin sinu rolli peale ja sinu kolleegide peale, siis kõige rohkem tulid mulle ette ka meie küsitlusest. Ma hästi lühidalt visandan selle. Millised väljakutsed koolijuhtide poolt olid sõnastatud selles 360 graadi tagasisides? Ja siin rohkem kui tehnilisi punkte koondusid kokku sellised mõtted, et kuidas kogu seda mõtteviisi uuendada, kuidas meie koolikultuuri uuendada, et see tagasiside ei oleks ainult ühekordne tegevus või projekt või koolitus, vaid et ta muutuks rohkem või vähem osaks meie igapäevasest arengutsüklist. Et see oli see minu uudisimu täna, Liivika, sinu kogemuse, sinu kolleegide kogemuse suhtes, et kuidas teil on õnnestunud, kuidas milliste sammudega te olete läinud. Annan hea meelega sõnajärje sulle, et siin taustaks on faktikast teie kooli 360 graadi tagasiside kohta. Suur tänu ja tere kõigile. Ütleme, kultuuri loomine, eks ole, põhimõtteliselt ongi ju kooli pidamine. Kui koolis on selline teadlik kultuur ja toetav õhkkond, siis tegelikult on tehtud juba suurem osa ka praktilisest tööst. Siis hea kultuur ja õhkkond hakkavad ise toitma nii õigeid hoiakuid teguviise ja lõpuks need kajastuvad nii suhetes kui ka tulemustes. Ja kui me usume, et pedagoogika on suhe ja et kool eeskätt on keskkond, mille põhitingimuseks ongi õpetaja isiksus, siis ütleme see õpetaja isiksus, ta on ju instrument, õpetaja töövahend, millega ta loob, eks ole, suhteid, õhkkonda, juhib protsessi ja nii edasi. Ja võt nüüd algusest peale me oleme rääkinud järgmist. Näiteks seda, et õpetaja ei ole mitte instrumentina nagu klaver, mida tuleb häälestada kord või kaks aastas, vaid nagu viiul. Ehk iga kord, kui sa ta kätte võtad. Mul on endal noorem tütar viiuldaja ja ta peab seda häälestama alati. Ehk õpetaja iga kord enne, kui ta astub üle koolilave või läheb tundi ja viiul läheb ju kogu aeg häälest ära. Sa paned ta korraks käest ja siis veel. Et seal on üks teadvustamise moment iga kord enne tundi minekut. Ja me teame, et tegelikult teadlikkus on ainus, millele rajaneb vastutus. Ja seda sama me ju praegu oma nüüdisajaks õpikäsitlusega ootame ka õpilastelt, mille keskmes on ennast juhtiv õppija. Me mõtleme sellel õpilast, aga see ei ole võimalik. Lihtsalt see tõttu, kuna pedagoogika on paljuski automaatika. Kui me mõtleme seda, kui
eeskuju . Õpetaja eeskuju , see on midagi automaatset . See lihtsalt toimib ilma , et see küsiks meie käest luba . Ja seetõttu ütleme , õpetaja töö iseendaga on eeldus sellele , et õppijatest , õpilastest kasvaksid ennast juhtivad ja vastutustundlikud , eks ole , õppijad . Teiseks , kui me räägime selles samas niisuguses paradigma muutuses liikumiselt ainepädevustelt üldpädevustele , siis muidugi ained on tähtsad , aga üldpädevused ja ütleme , sellised isiksuslikud omadused , nende arendamine ja kui vaatame ka , eks ole , mida 21. sajand ootab , loovust , empaatiat , siis need on kõik õpitavad ja arendatavad kompetentsid , nagu ka eneseregulatsioon . ja sellepärast meil on selline , eks ole , niisugune ootus , et õpetaja sellega tegeleb ja talle on selleks siis loodud selline turvaline keskkond , kus on lubatud eksida , jagada oma selliseid ka keerulisi momente ja üksteise suhtes ollakse toeks . veel me oleme rääkinud kunagi päris kooli alguses sellest ja korduvalt selle juurde tagasi pöördunud , et õpetaja tööst 1/10 on tundide ettevalmistamine , läbiviimine , arenguvestlused , tööde parandamine , suhtlus , eks ole , lapsevanematega ja nii edasi , kõik see niisugune nähtav töö , see on 1/10 . aga 90% on sisemine nähtamatu töö iseendaga , mis tegelikult on kõige viljakam . ja veel on meil siin käibel üks selline mõtteviis , et kergem on näha ingleid kui iseendid . noh , ingleid teadupärast näevad üksnes väga puhaste südametega inimesed ja need on meie hulgas erandlikud . aga järelikult iseenda nägijaid on veel vähem . ja see nii on . ja kui me teame , eks ole , seda Lehari akent , kus , eks ole , on päris suur osa sellel vaatel , mis on nähtav teistele , aga mitte meile , siis selle ala suurendamise nimel tegelikult see 360 tagasiside ju tegelebki . ehk mida rohkem oleme valmis aktsepteerima endast , siis noh , seda enda mõju teistele , mida me lihtsalt ei märka , millega me oleme harjunud , mis on meiega niivõrd pikka aega mustritena kaasas olnud , et me ise tolereerime seda . aga tegelikult teised ei pruugi sugugi , eks ole , olla üksnes õnnelikud . et see on , ütleme , see hoiaku ja mõtteviisi pool . ja kuigi meie koolis on see , eks ole , vabatahtlik ja seda teevad tõesti need , kes noh , ütleme , soovivad seda siis mingil kindlal perioodil , mis me õppeaastas sellesse siseneme . ma tahan öelda , et see puudutab absoluutselt kõiki . esiteks me tavaliselt jälle siis räägime , et meil seisab see ees , on koolikalendris , siis nüüd mõned , noh , sellel aastal ja siis , kui me esimest korda läksime , on Martin käinud meie palvel meid häälestamas , noh , kuna lihtsalt kasvava koolina meil on uusi inimesi . ja just see aasta tuli uutelt inimestelt hästi positiivne tagasiside , et millele kõigele me jõuame tähelepanu pöörata , sest ka õpetajad on järjest rohkem huvitatud iseenda isiksuse arengust ja ka noor õpetajate generatsioon otsib töökohti ja väljakutseid , mis on tähenduslikud , kus on oluline ka see , mis toimub tema enda sees . ja kui keskkond loob selleks tingimusi , siis nad on tegelikult väga tänulikud . Nad on sellest huvitatud , nad ei ole enam nii kapriissed või haavatavad , et mida teised minust mõtlevad , vaid nad on palju teadlikumad . nüüd meil on ta siis korraldatud nii , et me ja siis nüüd ütleme ka need , kes ju iseendale ei telli seda , ei sisene sellesse protsessi , siis teised paluvad nende tagasisidet , nad täidavad teiste kohta , nad on ikkagi puudutatud ja ausalt öeldes ma ei teagi , kas on legaalne või mitte , aga paljud meie õpetajad prindivad välja need küsimustikud
ja lasevad siis täita paberite peal. Noh, kindlalt oleme kokku leppinud, et seal on selline nime koht, kuhu tegelikult programm plaanib, et õpetaja kirjutab oma nime, aga lapsed ju automaatselt on harjunud, kui ne antakse mingi leht ette, seal on sõna nimi, siis ta kirjutab endama, et me jälgime, et see oleks anonüümne. Ja veidi oli seal natuke jällegi sellist kultuurilist momenti, et meil mõned õpetajad ütlesid, et võibolla ei ole hea, kui väikesed õpilased hindavad oma õpetajaid nende emotikonide kaudu. Et kuidas sa õpetajale, kellele sa oled ikkagi kinkinud autoriteedi, noh, paned seal sellise nagu hobusarauva suu, et lihtsalt oleks selline hea kultuur, et ta oleks nagu sõnaline, et see oli lihtsalt väike meie selline nagu kapriisike. Nüüd teine eripära meil on selline, et see tagasiside läheb ainult saajale. Et oleme palunud siis sellelt programmi noh, rakendajalt või selle, ütleme selle siis läbiviijad, et see läheb ainult inimesele endale. Ja meil on küll seal siis õpetaja arenguvestluse protokollis selline küsimus, et kuidas sind kõnetas tagasiside 360 nagu tulemus. Ja siis igaüks saab valida, kas ta räägib või mida ta räägib, aga isegi see, noh, seda keegi isegi nagu ekstra ei küsi, aga nii palju, kui siis selle kaudu minuni on jõudnud, siis esimesel aastal, mis on kõige raskem, et ma julgustan kõiki lihtsalt tegema sellises nagu suures usus, nagu üks minu kolleeg Taavet ütleb igasuguse hea asja kohta, et see on usutegu, et tuleb heas usus teha, et esimene kord see nagu läbi teha ja siis õpetajate nagu kõige suurem üllatus oli see, et nii palju oli positiivset, et nii palju oli tunnustavat, aga nüüd sellest ma julgen öelda, on saanud mingisugune elementaarne hügieen, et me selle kaudu nagu korrastame ennast ja me soovime igal juhul sellega jätkata, et see on normaalne koht meie sellises noh, kooli arengutsüklis kord aastas see läbi teha. Ja näiteks sellel aastal üks õpetaja, kellel, noh, ta on noor, ta on teist aastat ja ta oli esimesel aastal väiksema koormusega, teisel aastal oli tema vastutus suurem ja tal tekis ka raskusi. Ja siis ta ütles, ma nii kahetsen, et ma ei võtnud endale selle väikese koormuse pealt tagasi 360, et ma oleksin tahtnud nagu rohkem ennast tundma õppida, rohkem tajuda. Et alati, kui ma lastelt küsin tagasi, siis nad ütlevad, et kõik on nagu hästi, aga nad on lihtsalt meil nagu hästi kasvatatud, et tegelikult õpetaja vajab seda. Ja siis on tegelikult, ütleme, nüüd me plaanime, ütleme, niimoodi personali arenguga liikuda sellise järgmise astmeni, kus kõikidel meie õpetajatel on siis need mentorlikud oskused, mentor kompetents. Et see toetab ühest küljest siis seda kujundavat hindamist, mis meil on. Teiseks siis üleminekud, eks ole, mentor suhtele, klassijuhatajatel ja nii edasi, vestluste pidamise oskust, aga ka siis ütleme õpetajate vahelist arengu partnerlust. Et siis me saaksime soovitada, mida me seni oleme teinud ebasüsteemselt, kuidagi rohkem korralduslikult, et no mitte see, mida see, et meie korraldame, vaid me räägime selle jälle selle teadlikkuse tõstmise mõttest rohkem läbi, et õpetajad ka enne üksteisele tagasi sidestamist käiksid tunde vaatlemas ja ka jällegi kokkuleppe kohaselt sellest räägitakse, ollakse üksteisele nii-öelda nagu mentoriteks ja siis see mingis mõttes nagu ütleme kõik sellised protsessid nagu täiendavad üksteist. Et selles mõttes on see niisugune noh, nagu kultuuri küsimus. Ja minuti pealt sai aeg läbi. Aitäh! Aitäh! Huvitav oli kuulata ja kaasa mõelda, võrrelda seda, mis sina räägid minu väikeste kokkupuudetega teiega, et
Esimene, mida ma mäletan teie koolist, oli see, et meil oli Tallinnas see sama 360 kraadi tagasi seda juhtide koolitus. Seal oli meil väiksem grupp tookord. Ma arvan, see oli suve algus 2018. Ja teie koolist, no ma võin eksida, aga oli 7 või 9 inimest, et te tulite kogu oma selle juhtkonna kambaga korraga. Et seal oli midagi oli enne just kui mingi ühisosa või ühine huvi juba juhtkonna tasemel enne, et kas sa võid kuidagi seda päris alguse tunnet meenutada mõne sõnaga kommenteerida? Ja võibolla iga algus on selles mõttes ettevaatlik, et ega õpetaja ei taha ju hurraaga lähenemist ja kõik meie juhid kaasa arvatud mina ise oleme ka õpetajad. Ja selle pärast peab seda ikkagi niimoodi igal samul rõhutades, et see on meie ühise vaba tahteakt ja seisneb sisenemine eeskätt ühise ja iga ühe isikliku kasu nägemises. Et mida ma sellest võidan ja ütleme usalduse pealt ikkagi selles mõttes Martini soovitusel, et esimene kord läbi teha ikkagi on ju hirm, et äkki selgub, et kõik on halvasti minuga, et mis siis saab, aga midagi sellist ei ole juhtunud, mitte kordagi, mitte kellegagi. Tip-top. Suur tänu. Aitäh. Ma võtan siit ja rõhutan seda. Esiteks, hirmul on suured silmad, eriti esimesel aastal. Teisel aastal hirmud vähenevad, kasud suurenevad ja loodetavasti see läheb sama ratast pidi edasi. Ja, aga teine on see tõesti, et sobitada seda oma kultuuriga. Et kultuur ei ole hea või halb küsimus, on ju. Aga kui me otsustame ühes asjas, näiteks, et me teeme seal paperi peal või mõnes teiseski koolis, meil on siin keelte teemad olnud, nii vene kui ingliskeeles on tänapäeval võimalik seda teha, et ta tuleb võtta ja panna oma kultuuri, istutada ja vaadata, kas ta siis võtab juured alla. Aga üldiselt on ta tõesti, kõige paremas mõttes hea ja turvaline keskkond tegeleda tähtsate ja potentsiaalselt ohtlikuna tunduvate asjadega, et kuidas mina sinule paistan, mõtle kui õudne küsimus. Aga ma arvan, et sa ütlesid seda ka, et see läheb see tunne, et kui minule nähtav osa endast ja sinule nähtav osa minust, need saavad rohkem ühiseks, siis meil ongi ühine pind ja see on üks võimalus, kuidas teha nii, et see ei olegi nii midagi ohtlikku, vaid see on selline põnev uurida oma mõju, nagu ma enne ütlesin, et see on põnev ülesanne. Võibolla ma ühe nipi annan veel. Ma tegin siis esimesel aastal koolijuhi oma, teisel aastal aineõpetaja oma ja nüüd jälle koolijuhi oma. Ja esimesel aastal oli selline, siis Innove poolt veel tõlgendaja, selline nagu selline teenus või lisa väärtus, et tuli siis keegi, kes neid minu tulemusi aitas tõlgendada ja ta näitas mulle midagi, mida ma iial ei oleks ise välja nokkinud. Ma ise nägin midagi sellisteks ole, et ma olin ennast absoluutselt kõikides näitajates hinnanud madalamalt kui teised. Ja siis mõtlesin, et päris hästi, aga tema ütles väga huvitavat asja, ta ütles nii, et vaata, sul on siin selline tendents, aga seda ei tasu võtta üks ühele, vaid vaata, kus on kõige väiksem vahe, kus on sinu oma kõige vähem teiste omast madalam. Järelikult see on kõige kriitilisem, et see on sinu tegelik arengukoht. See oli hästi huvitav, et ma nagu ei oleks seda omast arkuses. Võibolla lõpuks üks nali ka. Et seal aine õpetajana eelmine aasta oli üks küsimus, et kui palju õpetaja nagu annab edasi, ma ei mäleta, seal ei olnud vist päris uudiseid, aga mingisugust ühiskonnas aktuaalset infot või mingi selline üks nagu kompetents või kriteerium. Ja siis üks õpilane oli kirjutanud, et annab küll, aga tavaliselt päev hiljem. Jaa, kena, aitäh. Nüüd oleme seal maal, et
üle minna siis meie järgmise esineja juurde, Kaspar Kreegimäe. Kui teil on küsimusi selles osas, mis Liivika rääkis praegu, siis olge kenad, kirjutage vestlusaknesse. Ma loodan, et Liivika, sul on võimalus kella neljani siin meiega koos olla, et siis lõpus on meil vähemalt 10 minutit veel küsimusteks ja vastusteks. Aga nüüd Kaspar, ole hea, annan juttu järje sinule, et me kolime siis Tallinnast Tartusse. Me kolime koolisüsteemist lasteaedade juurde ja me kolime just kui õpetaja tagasisidest lasteaia juhtide tagasisidesse. Ole hea, siin on faktileht. Te alustasite 2019. aastal. Igal aastal on osalenud, ma saan aru, 6-7 lasteaia juhti, mitte kõik korraga, eks ole, et see on teie lähenemisviis olnud. Võimalik, et jah, aitäh. Võimalik, et see algus tegelikult oli isegi 2018, kui päris aus olla. Aga tõepoolest, ma räägin mõne sõnaga nüüd sellest, kuidas Tartu linn, kuidas pidaja on siis selle sama tagaside meetodiga nii-öelda toimetanud ja mida me oleme sellest õppinud ja mida see meie jaoks tähendab. Tõepoolest, kui päris algusesse tulla, siis tegelikult ongi see sama lugu, et kui on väiksem omavalitsus ja need haridusasutusi on nagu vähe, et siis tõenäoliselt on see, mul tundub vähemasti, on see läbisaamine pidaja ja juhi vahel natuke tihedam. Et lihtsalt on vähem nii-öelda seda ringi, kellega suhelda. Kui see ring on jälle suurem, siis tegelikult on väga, väga oluline ju see süsteemsus. Kuidas tegelikult ikkagi pidaja oma haridusasutusi nii-öelda siis toetab ja kuidas siis tegelikult igapäevane töö nii-öelda käib. Ja tõepoolest, ega meil tänaseks hetkeks on tõesti nii, et see 360 graadi tagaside meetod on meil tegelikult omaks võetud ja arusaadav variant lasteaedade puhul. Koolide puhul on tegelikult seda praktiseeritud, aga seal seda niimoodi nii-öelda praktikasse nii teadat viidud ei ole. Et seal on see just nimelt sama valikute koht, et mis nagu rohkem sobib ja just nimelt selles võtmes, et ka Tartu linnas on nii koolijuhtide kui lasteajuhtide organisatsioonid või alaühendused, kus juhid kuuluvad ja noh, ka nendega on väga tihe koostöö. Ehk siis nagu siin juba eelkõneleja ütles, et ega sellise vähe võimuga ja sunniga neid asju tegelikult ellu nii-öelda hästi viia ei saa. Aga tõepoolest, miks küsimus selles ju, et sama tagaside meetod on ikkagi teaduslikult põhjendatud ja ta on katsetatud ja ta ei ole selline kodukootud lahendus. Et see oli asi, mida me tegelikult Tartus ju niimoodi ei olnud kasutanud ja meil ei olnud sellist head varianti, kuidas tegelikult juhti toetada, kuidas juht saaks tegelikult läbi selle instrumendi ise enda arengut toetada. Ja kui see võimalus siis tegelikult oli ja kompetentsi mudeliga olen ka varem kokku puutunud ja ilmselgelt on hindamine subjektiivne ja seal võib olla alati arenguruumi, aga midagi peab olema. Ilma sellise instrumentiga tööriistad tegelikult ikkagi seda enda arengut suunata on ülikeeruline. Ja tõepoolest ütleme kohe ausalt välja, kui see asi pihta hakkas, nagu tihti nagu ütleb klassikollektiivis, kui õpetaja ütleb, et on selline teema ja kes soovib vastata või kes soovib olla esimene, ega kätte merd ei olnud, sellepärast, et ma ei ütlen nüüd hirm, aga tõepoolest ikkagi see, mis asi see tegelikult on, mis see ikkagi välja tuleb, mida see minu jaoks tähendab, võib-olla isegi tõesti see, et võib-olla väike selline teadmatus tõepoolest, et mida kõike võidakse siis tõesti minu kohta arvata. Ja mida ma sellega siis peale hakkan, et on täiesti inimlik, et ega see niisama lihtne ei ole. Ja tõepoolest see asi hakkas pihta minema nii, et sai ikkagi seda vabatahtliku nii-öelda vormis nii-öelda seda algatust nii-öelda alustatud. Ehk siis tegelikult peale seda, kui olid läbitud need Inove koolitused, mis tegelikult ei ole küll eelduslikud, aga mis kindlasti annavad hea pildijuhile, sai tegelikult lähenetud nii, et kes tahab, see siis sellega liitub ja tegelikult alustasid ikkagi algusest need juhid, kes olid nagu suurema staasiga või suurema kogemusega, kes ma ei ütle, et nad enesekindlemad, aga kellel oli see paket hästi lai ja ilmselgelt Tartu
Tartu suurus omavalitsus on meil ju eripalgelised asutused, lasteaedade puhul ka suured majad, väga väiksed majad, juhid on erineva, on erinevad töökogemusega oma arengude ja teist erinevates kohtades. Et selles mõttes täiesti loogiline, et alguse ots oli siis nende juhte puhul niipidi, et kes olid täiesti juba üsna staasikad, aga mitte kuskile pensionile nii-öelda siirdumas, vaid ikkagi täis teotahet ja sellist arengu indu. Ja tegelikult ka enda jaoks nii-öelda pidaja vaates tekkis ka see küsimus, et kuidas siis tegelikult ikkagi seda läbi viia ja nagu siin Viivika juba ennem ütles, oli ka Tartu linna puhul võimalus kasutada sellist nõustajat selle mudeli puhul, kes tegelikult aitas esimeste tagasiside puhul nii-öelda just nimelt põlgendada ja aru saada, mida siis tegelikult seal siis ikkagi välja annab lugeda ja juhtis ka puhtalt tähelepanu eelnevalt ka sellele, kuidas seda protseduuri nii-öelda läbi viia. Kuigi ma julgen arvata, et ikkagi väga palju sõltub inimestest endist. Ehk siis tegelikult ma tulen puhta praktika juurde, siis tegelikult ikkagi selline mõnus, hea õhkond, sobilik hetk, mis on kokku lepitud, selline vaba, kus tegelikult mingisugust pinget ei ole, et see ei ole selline kontrolliv, et nüüd loeme seda aruannet ja vaatame, kus siis need skaalad on. Et tegelikult selline hästi mõnusas õhkkonnas on see toimunud. Tõsi, viimased vestlused olen pidanud Zoomi vahendusel, mis on ka uus kogemus täiesti. Ja ka täna selle nädala homme on mul ka üks vestlus ja ka Zoomi vahendusel. Ja ütlen ausalt, ka Zoomi vahendusel annab seda mõnusat õhkkonda nii-öelda tekitada ja kõik asju nii-öelda siin ja praegu rääkida, et kus keegi ei sega ja saab seda teemat arutada. Aga tõepoolest on oluline ka muidugi see, et kui me seda protsessi alustasime, et tegelikult kõik mõistaksid, et see ei ole mitte mingisugune selline tööriist, mis just kui peaks midagi väga räiget juhi nii-öelda arengus nagu muutma hakkama või kas sa mõjutab, ma ei tea, mingisugust hinnangud tema töö tulemuslikkusele või jumal hoidku selle eest, et vaadatakse, et äkki tuleks vaadata, ma ei tea, töötasu nii-öelda üle või ma ei tea, ühesõnaga sellised mõtted kui hirme ei tohtinud lasta tekkida ja sellepärast sai ka seda tegelikult ju alguses ka räägitud ja seda enam, et kui me Tartu juhtidega ikkagi regulaarselt koos käime, siis päris alguses ikkagi need juhid, kes selle protsessiga liitusid, said ka ühise kokkusaamist ja sellest rääkida. Ja oma kogemust nii-öelda teistele jagada, et innustada ja just nimelt innustada selles mõttes, et mitte Kaspar reegime valus või keskis, vaid tegelikult siirad rääkida sellest, et tegelikult oli see protsessin ääretult huvitav. Et ma julgeksin öelda, et mitte ainult neile huvitav, vaid tohutult kasulik ka tegelikult kõikidele tagasisideandjatele, kes sellesse protsessi olid kaasatud. Ja tohutult kasulik ka tegelikult pidajale minu isikust, sellepärast, et see kogu see teadmine, mis tegelikult sinna raportisse või see tagaside, mis sinna tegelikult lõpus kokku sai ja just nimelt erinevate silmade läbi, et see oli tegelikult hästi selline silmi avab ja just nimelt tega välja selle, mis tegelikult juhile siis reaalselt nagu väga korda läheb ja kus kohast ta vajab sellist täiendavat tuge. Ja tõepoolest arvestades seda, kui kiire on tegelikult haridusjuhi nagu töötempo igapäevast asjadega nii-öelda toimetamine, siis tõesti sellist asja ju me tegelikult ei olnud praktiseerinud, et me tegelikult võtame aja maha ja vaatame reaalselt pühendunud peale selle juhi nii-öelda toimetulekule ja küsime ka tegelikult, kuidas pidaja saab nii-öelda sinule toeks olla või on see koolituse vajaduse teema või mingisugune muu asi, et selles mõttes vestlemisi ja kokkusaamisi ja rääkimisi on ikka, aga just nimelt selles formaadis oli võimalik seda nagu väga hästi konsentreeritud nagu teha. Ja loomulikult ma julgen arvata, et ikkagi lõpuks, kui juhid saidki selle vestluse lõpus veel nii-öelda ise mõelda, et mis on siin järgmise aasta või järgmise kahe aasta need arengu ülesanded, et ka see oli väga selline konkreetne asi, et see ei olnud lihtsalt sama, et tegime ära ja nüüd on see raport nagu sahtis, vaid me oleme kokku leppinud, et me
tuleme selle juurde tagasi ja vaatame siis tegelikult, mis need teemad nagu siis oli, millega nad toimetavad. Samamoodi oli näha ka seda, et see selline tagaside meetod oli juhtidele oluline, et näiteks ka juhid seda näiteks hoolekud koosolekud markeerisid, et selles mõttes selline protsess on käimas või on käinud, et ma õppisin sellest sellist või teist asja ja see nagu andis ka lastevanematele või õpetajatele, kes siis tegelikult hoolekogus oli ka sellise, minust ka sellise hea tagaside, et selle asutusega nii-öelda ei ole selline seisma konnatiigi lugu, vaid siin on selline pidev areng ja siin läheb korda, kuidas paremaks nii-öelda saada. Ja loomulikult, mitte nüüd kõikide puhul, aga väga paljude vestluste puhul ikkagi just nimelt oli lõpptulemuseks ka selline juhi märgata enesekindluse tõus. Et just nimelt see, et need punktid on ju hästi sellised ikkagi subjektiivsed, aga ikkagi just nimelt see, et üks kõik, mis haridusasutuse juht see oleb või laste juht ja igal laste on nagu oma nägu ja oma organisatsioonikultuur, et iga väga palju sõltub sellest eestvedajast seal, sellest samast juhi motivatsioonist ja tema toimetulekust ja just nimelt see enesekindlus selle koha pealt, et isegi need kohad, kus võib-olla tagaside andis sellised arengu viiteid, et tegelikult see on ka täiesti okei. Ja ma julgen arvata, et me liigume sellega Tartu linna kontekstis edasi, me võtame järgmised juhid jälle nii-öelda plaani ja põhimõtteliselt mulle tundub, et ei ole siin mingisugus sellist teist alternatiivset asja, mida me võiks nagu asemele võtta, et hea meel on sellega nagu edasi liikuda. Ja loomulikult see ajaressuursi teema, mida ma märkisin siin, et see leidmine, ega see ei ole ka nii sama selles mõttes, et ikkagi see on aeg, mis tuleb leida ja mitte lihtsalt leida, vaid pühendumad sellega nii-öelda tegeleda ja fokusseeritud. Ja mõnikord võib seda olla nii-öelda keeruline, nii-öelda tõesti nii-öelda leida, aga kõik on võimalik. Ja loomulikult, mis üks tore asi, mis selle tagaside protsessi ja vestuse juures lõpuks oli ka see, et iga juhi puhul me jõudsime sinna punktiga välja, et mis tema arvates oleks midagi sellist, mida tema ise võiks teistele juhtide, kolleegide ja õpetada edasi anda, mis on tema sellised tugevused. Siin on näitele, et kes oli juht, kes on tegelikult väga tugev projektide kirjutaja. Ühesõnaga naudib seda ja tal on see asi nii-öelda käpas. Ja siis täpselt see, et teeme sellise väikse, sellise koolitusseminaari kõikidele õppejuhatajatele või teistele juhtidele, kes tahavad seda nii-öelda teha. Või on see mingi suurem muu teema, et ühesõnaga ka sellised asjad on hästi nagu teretunud, et sellise jagamise pealt õpitaks ise ja tegelikult saadaks uut teadmist vastu. Selline kiire tagasiside minu poolt. Suur tänu. Huvitav kaasa mõelda samamoodi, et olen mõned korrad ju kohtunud ka nende samade lasteaia juhtidega ja selline väikene mulje minul on nendest ka, et ei ole nad sugugi tõesti sellised, et kust tuul sealt meel, vaid et nad kaaluvad tõsiselt, mida teha ja siis kui teevad, ju siis teevad. Ja need, kes on minu järgmistel koolitustel osalenud, praegu nad mõtlevad ju ka oma lasteaedades, et kas nad lähevad 360 graadi tagasi sidega edasi, et siis nad on olnud kõige paremad kaasõpetajad minu jaoks, et kui neil on oma kogemus 360 graadi tagasi sidega, tundub, et see on olnud positiivne ja nad on nagu uhked selle üle, nagu heas mõttes, et meil on midagi sellist läbi tehtud, nagu sa ütled, see ei ole kodukootud, see on süsteemne, see on selge formaat, see annab sellise kuju ja mõõdetavuse nendele asjadele, mis tavaliselt on ebamäärased. Need elu kõige tähtsamad asjad, mis on ebamäärased, mis ei ole mõõdetavad. Et siin on püüa siis teha seda nii, et kompetentside kaudu oleks mõõdetav kogu see areng. Hästi. Kuidas meil on praegu küsimustega? Kas on meil vestlusaknas midagi, mida minu silme ei ole märganud?
Kadi, tahad sa öelda? Meil hetkel küsimusi ei ole. Okay. Aga ma lisan siia veel juurde selle, et veel taustaks, et kõik kokkulepped, kuidas me 360 protsessis liigume edasi, et need me teeme iga kooli ja lasteaiaga eraldi. Ja, aitäh. Ja see tähendabki seda, et tegelikult selles planeerimisprotsessis on võimalik leida paremini teie kultuuri sobiv lahendus, paremini teie aastasse või õppeaastasse sobiv, eks ole ajahetk ja ta peab heasse kohta langema, et siis ta võtab juured alla ja hakkab elama. Ja ma mõtlen omalt poolt sellest meie lühiküsitlustest, ma leian kohe üles need asjad, mida veel teised koolijuhid ütlesid, et millised olid väljakutsed. Vaatame, kas siit on veel midagi, mida me ei ole täna rääkinud. No kõigi puhul, nii Liivika sinu kui Kaspar sinu puhul jooksis läbi see, eks ole, et selleks tuleb aega leida ja selleks tuleb leida sobiv aeg. Eks? Ja siis on siin öeldud, küsimustik oli päris pikk, olid mõned vanemad, kes keeldusid vastamisest. Siis ühest koolist on tulnud selline, et õpilaste ja lastevanemate osapool, millelt ootasime väga palju ja ei peaaegu olematuks. Ja need on kõik sellised asjad, et kogu see protsess minu arvates on teataval määral ise enesest ka annab tagasi sidet kogu asutusele tervikuga, kuna et kui me ei saa lapsevanematel tagasi sidet, siis peab ütlema, et see on praegu meie seis koostöös lapsevanematega. Kui me saame hästi tagasi sidet, siis ütleme, et jah, et see on meie seis koostöös lapsevanematega. Et siin ei saa üle oma varju hüpata, et mingil määral need asjad, mis välja tulevad probleemidena, on tegelikult omased meie asutusele või meie süsteemile tervikuna. Ja siis on siin öeldud veel seda, et ei saanud tagasi sidestada sotsiaalpedagoogi või huvijuhti, see kõige viimane punkt seal, et need inimesed tähtsad haridusmeeskonna liikmed, kes ei ole ei õpetajad ega juhid, et siis meil tõesti ei ole valmis kujul, eks ole, sellist administratsiooni mudelit või sellist asja, aga huvitav kogemus pärineb just eelmisest kuust koostöös ühe suure Tallinna rahvusvahelise kooliga. Et seal me töötasime administratsioonitiimile välja koos ise oma mudeli. Lähtusime sellest koolijuhi mudelist, aga lõpuks see, mis välja tuli, oli väga armas 4 kompetentsirühma ja iga ühe all oli 3 lauset. Et see tähendab, et on võimalus võtta aluseks see oskusteave, mis on juba olemas ja teha sealt enda jaoks veel vajalike tööriistu nii-öelda. Mulle endale see väga see protsess meeldis. Aga kui te ühe sõnaga, Liivika, võibolla esmalt sina ja siis Kaspar sina kokkuvõttes ütleksid, et kui aega on raske leida, siis kuidas te ikkagi olete leidnud? Kuidas te olete teinud nii, et nüüd teie koolis Liivika te tõesti lähete kolmandale, olete kolmandal ringil? Ikka prioritiseerimise kaudu. Et midagi väärtustades ja ma arvan samamoodi, et tähtsad asjad tahavadki aega ja tahavadki pühendumist, aga nende mõju on pikkaajalisem ja kasutegur suurem. Ja PS, Martin, meil ka ütlesid siin õppejuht ja õppesekretär ja huvijuht. Aga mis meie siis saame? Ja olid päris nagu löödud nägudega, et ühesõnaga, kui see, mida sa oled arendanud nendele teistele töötajatele, siis me oleksime sellest huvitatud, et nad tundsid, et neid on millestki ilma jäetud. Ja tuleb meelde ühest teisest koolist ka siit veel lõuna poole sõita, et seal koolijuht ütles, et minu kooli kõige tähtsam juht on garderoobi tädi ja söökla tädid samamoodi, et kes kujundavad, mõjutavad seda õhustikku, milles lapsed toimetavad tundide vahel. Et miks meil nendele pole mudelid, siis tegelikult saab küll. Mis sa, Kaspar, ütleksid oma resümeeks? No, resümee on muidugi natuke teises toonis, aga kui sa küsisid seda ajaleidmise kohta, siis iga toore jõuga.
toore õuga tuleb see leida selles mõttes, et kui on ikkagi vaja olulise asju teha, siis see on täpselt nii nagu Liivika ütles, sa pead selle aja lihtsalt võtma ja noh, ütleme, kui see on oluline, siis sa, juhu sa ka see leiad, ütleme nii. Aga tõenäoliselt see ajaleidmise noh, markeering oli minul ka selle poolest nagu hinge peal, et kui on näiteks see oma valitsus, kus pidajal on neid asutusi rohkem, siis tegelikult ei ole nii sama lihtne, et noh, võiks ju võtta plaani, teeme nagu noh, kiiremas tempos selle internet, võtta rohkem asutusi aastas. Aga vaat nüüd ongi tegelikult sama lugu, et see on asutuse vaates, on ta aega nõudev, aga ka pidaja vaates. Et siis peab kuidagi nagu jagama seda asja või võtma tõesti nagu samm-sammu. Aga veel kord oluliselt asjade jaoks tuleb aega leida, aega võtta ja ma ütlen, et kui see esimesed sammud on õiges suunas ja õigesti astutud, siis tegelikult see hea sõna nagu levib ja tegelikult tullakse nagu noh, nii-öelda veel paremini nii-öelda kaasa. Et ega seal muud midagi. Et iga algus võib olla natuke keeruline, aga ütleme nii, et kui väga palju teisi toimivaid ja tõhuseid alternatiivseid variante ei ole, siis igal juhul tasub seda kõnealust 360 graadi tagasi meetodit nii-öelda soovitada ka pidevaates. Ja suur tänu. Ja minu kogemus koolijuhtide ja õpetajatega on see, et võib-olla algselt neil on tunne, et see asi, see 360 graadi ja see kompetentsi mudel ja see tagasi side, et meile tuleb nüüd midagi väga palju juurde. Jah, see on õige, aga selle töö tulemusena läheb ka midagi ära, ehk saab selgemaks see ühe või teise asja suhteline tähtsus, millega ma tegelen. Või näiteks see, mis sa Kaspar tõid näiteks, selgub, et minu tugevus oletame on see projekti juhtimise kirjutamine ja selles olen ma ju priima ja ma saan oma süsteemis leida sellise rolli, kus ma saan paremini kasutada tugevusi ja nendes asjades, mis on mu nõrgemad küljed, nendes saan koostööd teha kellegi teisega, kus on tema tugevus. Et see ei tähenda seda, et ma pean ilmtingimata rohkem tegema, vaid ma saan teha targemalt ja paljusid asju vähem loodetavasti. Ja see on, ma arvan, Eesti haridussüsteemi edasiminekul küllalt tähtis küsimus ja selline ülesanne, et mida teha vähem, kust leida seda ruumi ja aega nende heade asjade mulda panekuks, et sealt saaks midagi kasvada. Ja nüüd oleme me tõesti päris siin lõppu eel. Kuidas sa, Kadi, tahad sa omalt poolt kokku võtta omad mõtted tänasest? Ja, et mul on nagu väga hea meel, et siin Liivika sai rääkida oma kogemusest ja toetas teda siis Kaspar. Et, ja ma loodan kõigi teiega, kes te täna siin osalete kohtuda 360 graadi tagasi side protsessis. Ning kui nüüd edaspidi tekib teil küsimusi, et millised on need esimesed sammud, kuidas edasi minna, siis mina olen teil vastas ja koolitus@harno.ee on siis meili aadress, kuhu te saate siis kirjutada ja koos siis kulgeme seda teed edasi. Ning järgmine veebiseminar siis järgmisel nädalal on meil teemal, kuidas teha interaktiivseid töölehti. Olete kõik oodatud ja registreerimisinfo on siis meie täienduskoolituskalendris. Aitäh teile kõigile!